Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection, Bicol Connection. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Honorable Ami Hermoheno Olea and Family, Unang Barangay, San Juan, Irigan City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Deninia Consumer Goods Trading, owned and managed by Jonah Deninia, Barangay Angustia, Nabua, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Regal Plaza Hotel, located at Diversion Road, Nabua, Camarines Sur. They are open for business like wedding, birthday, seminar, reunion, family gathering, with swimming pool open every day. Regal Plaza Hotel, owned and managed by Jolie and Mrs. Josie Paira. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bamong gumagabloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric, bamong gumagabloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada, knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali.
Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bida Kin! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit, dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang bidikit, sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na magbabalik, sama-sama maging bidikit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Then, lagi na witry ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. Try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care Time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Norian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Magdyan na, magpabakuna. Marahay na barata ang mga bakuna. Pinarami na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo ng schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirundom, hali sa DOH Bicol CHD. Okay mga tugang, uy, extended. Anyway, tangaran kan serbisyo publiko mga tugang kami po. Aram nindo, kami pagyaon digde. Dapat ang saron broadcaster, dapat may pinag-apod na instant personality. Pasensya na po kamo mga tugang mayo mayo si Ka Joey. Ta medyo may may lalakaw na importante.
Pero anytime mga tugang maabot man to. Pagkatapos kan sa iyang misyon. Siyempre, si Engineer Lex Lagrimas, ay banat-tangon yan dyan sa hawla. Pati man sa SOCMED, siya po ang manager kan SOCMED po niya to, social media. Hoy, yung mga pala, tanganing mantabanan nindo sa indo mga cellphone mga tugang. Ang gabos ng mga, mga programa kan RPN, bako sa na kan RPN DCKI, kundi sa gabos na tracing istasyon kan Radio Philippines Network Incorporated nationwide, i-download po nindo sa indong Play Store kung gamit nindo Android. Ano po? I-download po nindo yan na rpnradio.com. O, kung dyan, pwede man duman mga tugang sa kung ang gamit nindo Apple, itong sa iPhone, pwede po duman sa Apple App Store. rpnradio.com. Saro po sana yan, mayo pong space, rpnradio.com. Yan. Presto, malataw po yan. I-download po nindo, pagkatapos kan installation nindo dyan, install nindo. Anytime, basta naka-data po kamo, kaya naka-wifi, pwede na po nindong madangog sa indong cellphone. Apwera duman mga tugang sa tuyang iba pang portals, duman sa Facebook, dyan po sa Twitter, sa YouTube, yan po yan dyan. Pero kung itong sa tuyang live streaming, yun po yan, radio, rpnradio.com, yan, presto, madadangog po nindo yan. Sa tuyang mga programa sa RPN radio stations nationwide. Yaw yan po dyan, nakabugtak man ang RPN Iriga. Pero sa puntong ini mga tugang aramunta daw ang magiging kabugtakang kampanahon. Base sa 4 o'clock data, weather report kan Pag-asa DOST. Yaon po duman sa Pag-asa Science Center, dyan po sa Quezon City, si weather specialist Alzar D. Aurelio. Yan po ang Pag-asa DOST para sa tuyang weather report. Good morning po sa inyong lahat. Narito po ang ating weather update. Itong si Bagyong dating sinenang ay patuloy na lumalayo sa ating bansa at patuloy itong kumikilos patungo sa southern China at wala nang epekto sa ating panahon. Samantala, may nabuong low pressure area sa may dagat Pasipiko. Nasa layong ang 1,140 kilometers silangan ng northern Luzon. Kasalukuyan, wala pang epekto ang low pressure area sa ating panahon. Ang magiging pagkilos o magiging track nitong low pressure area ay patungo sa northern Luzon. Ito yung may tsansa na maging bagyo itong low pressure area. Sa araw na ito, bagamat wala pang epekto ang panahon itong low pressure area, may inaasahan pa rin tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Batanes, Babuyan Islands at ganoon din sa lalawigan ng Palawan. Dahil po yan sa northeasterly surface wind flow kung saan naapektuhan ang extreme northern Luzon at yung southwesterly surface wind flow naman ay naapektuhan ang southern Luzon, ganoon din sa Visayas at Mindanao. Sa lalabing bahagi ng Luzon, inyong makikita ay maganda at maliwas na panahon ang inaasahan po natin ngayong araw. Pero may tsansa pa rin ng mga isolated na pag-ulan. Ngayong araw, maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Sa buong Kabisayaan, kasama na rin ang Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan at Tawi-Tawi. Samantala sa lalabing bahagi ng Mindanao, yung makikita, fair weather po tayo, maliban sa mga isolated rain showers dahil sa thunderstorm. Dahil pa rin sa malakas ng hangin sa bandang Northern Luzon,
meron pa rin tayong gale warning. Ang mga lugar po na isalalim ng gale warning, itong Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, at ganoon din sa Cagayan. Kaya mga baybaying dagat sa mga nabanggit na lugar ay inaasahan pa rin natin ang matataas na alon. Kaya, huwag mo nang pumalaot nating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar. Sa ating extended weather outlook, sa Metro Manila, patuloy magiging maganda at maliwas na panahon maliban sa mga isolated rain showers dahil sa thunderstorm. Asahan din ang maaraw sa mga araw nito, lalo po sa bandang umaga, pero sa hapon ng gabi, asahan na magiging makulimlim o maulap na kalangitan. Sa Baguio City, bukas at sa Huwebes, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may tsansa ng mga isolated na pag-ulan. Pero pagdating ng Biyernes, dahil sa inaasahan po natin pagdating uli ng shear line, ito yung magdadala ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Para sa kabayan po natin sa Legazpi City. Bukas at sa Huwebes dahil sa trough o yung extension area ng low pressure area ay itong mga araw nito ay magiging maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Pero sa Biyernes, fair weather po tayo maliban sa mga biglaang buhos ng ulan sa bandang hapon o gabi. Bukas patuloy din maging maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm dahil sa epekto ng southwesterly surface stream flow. Pero sa Huwebes at Biyernes, maganda at maliwas ang panahon ang inaasahan po natin itong mga araw maliban sa mga pulong-pulong pag-ulan. Mainit at maliwas na panahon ang ating maranasan sa Davao City sa susunod na 3 araw. Maliban na po sa mga thunderstorm sa bandang hapon o gabi. Sunrise 5:48 ng umaga, sunset 5:35 ng hapon. Yan po ang ating update. Mula sa Pag-asa, ako po sa Alzardi Aurelio. Salamat po sa iyo, Ginoong Alzar, weather specialist Alzar Aurelio ng Pag-asa DOST. Gikan po yan duman mga tugang sa Science Center kan Pag-asa DOST sa Quezon City. Medyo ngunyan, laumon palan mga tugang ang mga pag-uran-uran hanggang sa aga. Pero pag Biyernes, medyo marayrahay da, pero igwa pa manggiraray. Kasi rainy season ngunyan igwa pa manggiraray, lalo sa pagka-udto asin pagkahapon sa Biyernes, mga pag-uran-uran. Anyway, pasalamat po kita mga tugang ta. Ang sa tuyang kagurangnan, garo inililigtas ang sa tuyang lugar, digdi sa Bicol. Digdi sa mga pagbisita kan Bagyo. Pasalamat po kita, no? Pasalamatan tapuan sa tuyang kagurangnan. Bueno, dyan po sa Info Center, si Aldrin Orlanda, si Jimmy Guanzon, uy, matik na! Siyempre, kay bananta pa manggiraraan mga yaon sa luwas, mga nagkakalap kan mga bareta, ngunyan sa lado lokal. Yaon dyan si Philip Barasina, ang lalaking mapagmahal. Yaon po dyan si Rocky Bayubo. Yaon po yan si Ruth Cornelion. Kaya pa, si Ate Glow, nagmamangnokan sa iyang tindahan. Ina pa din babae man nagsisiram na kan mga pinagpaparapost dyan sa Facebook na mga panira. So, mayong panira ngunya na pagkauto, gusto magbakal sa nanin luto. Dumanan sa na dyan sa tindahan ni Ate Glow. Dyan po sa Springfield dyan. Yaon dyan si Ate Glow. Masirama ng mga putahe na pinagtitindakan sa iyang tindahan. Dyan sa iyang tindahan, I should say. Sabi ko na nga ni mga tugang Subago, daguson ko. Ano kaya nangyayari digdi sa tuya?
digdi sa Pilipinas. Nagpaparadakol ang nagtitirios na namamanwaan. Mga pamilya nagkakagurutom. Halos dae na magkakan. An iba nagkakakanman dae na nakukumpleto ang tulong bes na meal time. Minsan, dae na nganit nagkakaparamahaw, naigop sa nanin kape. Maray ngani kung mahigopon pang kape. Pagkaudto, nang isan-isan nakautang nin bagas, pansapna, imbes na isasapna, 2 kilo, 10 kilo, saro may kabang utsaba na sana, takad, an sasapna. Tapos, an iba, linulugaw-lugaw. Mabakal ka itong nudol, isa sa lamugduman, tanganing iguananin. Kuyan, iguananin namit, masiram naman, garo na sa naman guto, lumi. Ay, guto mananggad, Iyon na yan mga tugang ang nangyayari. Pagkabanggi, sukabangang kilo, isasap na agiraray. Maray na sa nakon igwaning tawyo, saka lanang prinituhan. An iba mayo, asukar na sa nabaga. Kadakol mga tugang nagkakagurutom na mga Pilipino. Alagad kadakol man na mga nagrarayaman na yaon sa pwesto sa gobyerno. Ano na ako iniyo? Grabe ang disparity kan pagkabuhay kan mga yaon sa Pilipinas. Pagkatapos pati mga tugang, niniman ng mga yaon sa gobyerno, mga ahensya kang gobyerno, maabel nin serbisyo ang sarong namamanuan na nagtitios, garuan paghiling tanga. Minsan, day pigiintsindi. Kaya yaon mga tugang ang grabing hinanakit lugod kan mga namamanuan. Kadakli, mayoriya kan mga Pilipino siring kan ang pagkabuhay. Mala mga tugang na iniyo. Sabi ko na nga ni 1,235,000,000 pesos mga tugang ang pinagpapasasaan dahil taaram kun mga siri-isay yan. Alagad yan mga tugang ang pinalwaskan kowa. Apira pa dyan sa mga pigpaparaharagad na mga confidential funds na 3 billion man ang kantidad. Malataan DepEd, naghahagad man nin intelligence fund, confidential fund. Maano man daw kayan. Kung yan pigahagad na confidential fund na yun, idugang na duman sa mga salaries and wages kan mga teachers, mga teaching and non-teaching personnel kan DepEd. Ano man ta magparakaipo kayan si Sarah? Igwa man bagang intelligence fund yan na Office of the Vice President. Ano na tayo na sinanggi? Kundi ini man na mga kasupsupan, sigan sip-sip man ka ni mga sa tuyang mga mambabatas, pigpaparatauan nin bien an mga kaagadan kay niyo. Kaya yan mga tugang, may mga nawawarang pundo sa gobyerno. May mga nagkakamal nin yaman. May nagpapasasa sa mga pondo kang gobyerno. Alagad, intirong salat sa pagkakan, sa serbisyo, an sa tuyang kadakli kan mga namamanuan. O inisa na mga tugang, bakusa ng an 100,000 an 1,000 palan, 100,000. Bakusa ng mga tugang an 1,000 pesos na cash gift para sa mga centenarians. 100K yan di ba? Baku 1,000. Pag ikasaro na Pilipino na
maabot ka sa sanggatos na taon na yung pagkabuhay, entitled di ka mag-receive ng 100,000 man. Pero ngunyan mga tugang, bakusa na yan na 100,000 cash gift para sa mga centenarians na mga Pilipino ang hinali. Tinanggal mga tugang. Ang budget kaya management ni Jokno. Oh. Mayo manda ang budget para sa education. Education fund para sa special children. Amakon mo yan. Mga serbisyo yan mga tugang para kutaan na sa mga special child. Nakadakol man ng mga Pilipinong mga siring kayan. Alagad, hinalian ang budget. Oh, nahiling na nindo? Nahiling na nindo ang mga ugali kan mga ilinoklok niya to sa puder. Tinanggal. Pero kapag aram nindo mga tugang kan mga nakaaging Senate hearing dyan sa Senado. Ini yung Senate Committee Hearing on Finance tungkol digdi mga tugang sa 149 billion lump sum. Billion ang pinagpaparulayan eh. Nagbutwa din ni mga tugang ining 149 billion lump sum amount budget para sa support for infrastructure projects and social programs. Kundi kun kuyanon mo SIP, SP katunog mga tugang kan tatara mo na sip-sip. Inay ko baga. Ano? Bakit mo wala yan? Sabi ni Senadora Loren Legarda, ano daw nga kung ribayan nindo? Minatanong sa tatara mo na sip-sip. Maraot ngayon na sinyales para sa publiko. Bako ngayon magayon sa pagdangog. Maski na nga ni ngayon na programa nindo ang katuyuhan magayon. Pero yan, ang acronym ngaya, garo ngaya, makadidimalas. Di ba? Yun mo yan. Uliton ko, ano nga nitong programa? Ini yung Support for Infrastructure Projects, SIP, and Social Programs, SP, o di SIP-SIP. SIP-SIP. Maraot sa pagdangog. Kaya entero man ang atugin na nakuyandig din. Nauyam si Senadora Loren Legarda. Nabaan na nga yan. Magayon ko tanang yan ideya. Magayon an direksyon kan programa. Yan kun mapapadagos talaga ang programa. Pero nga yan na acronym SIP-SIP. Makulog sa talinga. Ini man mga tugang na programang SIP-SIP. O sabi, na ko yan, haba daang naghahaloy ang programang ini, nagpaparadakula ang kantidad na pinaghahagad. Ini yung mga tugang, igwanin 588 billion ang program appropriation kan 2023 National Expenditure Program o NEP. Mga unprogram iyan. 588 billion pagkadro dakula
pagkarakawatan sa nanindang bilyon, trilyon, ano? Sabi ni Senador Angara, mga tugang, chairman kan Senate Finance Committee, bako ngayang tama. Bako ngayang tama ang acronym na SIPSIP. Mas paray pangayakayan, higop na sana. Oh. Ayan ka mga tugang, pag nadangog mo tatara mo na SIPSIP, garoan konotasyon mo, ang pagkaintindi mo, kapag ang sarang tao, sinabihan kang SIPSIP ka nga sa boss mo, but sabihin yan, tuta. Tuta. Oh, birikan. Oh. Na girumduman ko mga tugang minsan. Ha? Sabi nga ni kayan, kan mga senador kaitong medyo bako man naka temporaryo temporaryo kaalyado kan Duterte administration. Dakol mga dyan, sabi kan sarong senador, dakol nga dyan mga sip-sip ki Tatay Digo. Ay amaan, ano? Oh, iyan sana mga tugang, garo, dahil mang garo tinutuyo na siring kayan, alagad, yun na to sa acronym, SIPSIP. Dahil mang garo tinutuyo, dahil man lamang pinag-isip-isip, ano? Kaya ribayan nga yan, sabi ni Loren Regarda, ribayan daw ngayon nito pangarang kayan. Sangunyan mga tugang, sangunyan. Abaan na nagpaparalangkawan ang presyo kan mga barakalon, pati mga bayad sa serbisyo kan mga abogado, doktor, asin iba-iba pa. Ngunyan mga tugang ngunyan, bagsak pa ang presyo o ang halaga kan peso kontra sa dolyar. Bagsak na maray. Kaining nakaaging bulan pa mga tugang, kaining mga nakaaging bulan kan nakaaging taon, aram nindo, nagkaigwanin fiscal deficiency o fiscal deficit ang budget kan Pilipinas. But sabihon, yaon so budget, alagad kulang so cash back up mayong kwarta. Nagkapos-kapos nin 433 billion pesos ang budget kan Pilipinas. Yaon so budget, kaya lang mayong cash back up. Tapos mga tugang, narata pa sa 64%. Naghali so mga investment digdi sa Pilipinas kandakol na mga investor na mga dayuhan kan nakaaging taon. Oh, asi kaya ngunyan interong sibot si PBBM pagpara ko kumbinser kan mga nagharaling negosyante, kapitalista na magbalik sa Pilipinas. Amakon mo yun, bakos ng kabanga, kundi 64% kan mga kapitalismo, naghali, unahali, hinali sa Pilipinas. Sabi, kan Bangko Sentral kan Pilipinas mga tugang ining BSP. Pag nadadangog ko daw ining BSP, nagigirumduman ko kan aki pa ako. An BSP. An moto kayan laging handa. Boy Scout of the Philippines. Pero ngunyan, pag nadadangog ko ang BSP, ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sabi mga tugang kan Bangko Sentral ng Pilipinas, sa nakalis na tulong bulan, nagbagsak sa 64% ang foreign direct investment sa Pilipinas. Pinagkumpirmar iyan kan Bangko Sentral. Garo maraot ang epekto mga tugang. Baga na nakatakot sa mga investor, mag-arali na daw ngaya kita. Pagkatapos kan eleksyon, nahiling dada sa mga naggarana. Ay, yaon na naman nga sa mga nanggarana, mga kurakot na politiko.
Yaong pati kadakol na naman na political dynasty. Ananggara na mga tugang kayo nakalis na kuyan na eleksyon. Kung kaya mga tugang, halos mayo ng tiwala sa mga dayuhan. Halos tinabangan na mga tugang, matabang na ang sendang pagmati na magnegosyo sa Pilipinas. Ang bagay na ini mga tugang, bako ining suba. Bad news ini, bako ining suba-suba. Amakon mong magharali mga investor. O pag nagharali ang mga investment sa Pilipinas mga tugang, kadakol man kan mga mawawaran na trabaho ng mga Pinoy. Ano pa man? Sisay mapasureldo sa mga iyan na mayo na sa investor, maano sa kapitalista. Bako yan suba-suba, anipikto kayan sa ekonomiya sing kabuhayan kan sa tuyang mga kababayan. Kaya dapat siguro mag-double time. Kung bako nga ni double time, triple time pa. Ang gibuhon mga tugang kan Marcos administration, in particular mga tugang, iniong sa iyang mga pinagnumrahan ng mga economic managers. Iyan na pinagbilog niyang economic team ay magpakitang gilas. Magibunin mga paagi kung paano susulbaron in bagay na ini. O yan, tapos na sa honeymoon period na 100 days. 100 days daw mga tuga sa mga bagong tukaw sa gobyerno, honeymoon period yan. Yan, mga adjustment. Kung baga, kaman daw, magdumang ka sa sarong lugar na baguhan, siyempre, ma-or-adjust ka pa man ka sa iyong pagkabuhay. Umon yan, natapos na mga tugang sa 100 days. Ininaan panahon na magpakitang gilas, magpahiling, kansendang dunong, ang senda mga tugang na paghinguha mamatikan ekonomiya kang Pilipinas, ini economic team kan Marcos administration. Pero ang gangon yan mga tugang, mayo pa man kita giraray na nahihiling na resulta kan ginigibunin-dang mga lakdang. Ang gangon yan mga tugang, sabi kan nadangog ko, nga. Ngaya. Ang gangon yan mayo, nagpapara lang kaulugod ang inflation rate. Nagpaparababaan kalidad o kantidad kan piso. Mayo man sindang may oro ablada sa publiko na ginigibuninda na mahiling kan namamanuaan na nag-uuswag man lamang ang pagkabuhay asin kabuhayan kan mga Pilipino asin kan sa tuyang lugar, kan sa tuyang nasyon. O yan mga tugang dapat kuta na pagpara isip-isipon. Kaya ni umana, lalo ini si Jokno, panahon pa baga ini ni Noynoy Aquino, panahon pa ini ni Tatay Digong. Di ba? Ngunyan, kinuagiraray ni PBBM. Abana, mamang kita nahiling na progreso. Imbes mga tugang pababa, garo na espageting pababa. Pababa ng pababa ang kalidad kang pagkabuhay kan mga Pilipino. Pababa na pababa mga tugang an ekonomiya kan Pilipinas. Ano man pwede nindang ipagmalaki? Ano nindang pwedeng ipagdurdakula, ipag-ablada sa satuya? Mayo. Alagad mga tugang, ang mga sweldo kan mga yan, ay abaan na pagkadara-darakula. Abaan na mga tugang mahahangog ika. Ang sweldo kan mga iyan, baka ang inanapan sweldo kan sarong sinsilyong labor o trabahador o trabahante, ang pinagsweldo nindo sa 2 taon, sarong bulan sa na yan,
kung ikukumpara sa sweldo kan mga taong iyan niyaon dyan sa gobyerno, inisa na si juk no mga tugang, abaana, laglangkaw na kan sweldo kayan. Oh. Kaya kung sinsilyong trabahantes, ay ano ang feeling mo? Ha? Ngaya, magkakaigwanin feeling of unfairness. Bago daw, iyo po baga, ay talaga, kaya ni dapat maaraman asin mamati kang publiko kung ano ang ginigiribo na mapauswag kan economic team na ini ni BBBM an kabuhayan mapauswag man lamang an ekonomiya kan Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bamong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bamong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Villiers may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Villiers, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Sabi mga tugang kaini yung sa tuyang texter na si 339. Sir M, dapat baguhin Polisya KDA. Sa bagay mga tugang, may kuyan man. May magayon man na opinion an sa tuyang texter. Aram nindo mga tugang, an polisiya asin iba pang mga programa kan Department of Agriculture. Halos day pa man nababago. Ngunyan, yaw na yan sa lookout mga tugang ni PBBM. Aram ba ganindo, gusto niyang tutukan ang Department of Agriculture. Bako sa na duman mga tugang sa mga polisiya sa pag-importar. Ha? Dapat dyan mga tugang itoong polisiya kung papaano yan babaguhon na makakatabang sa local farmers. Local agricultural sector. Dahil na nguna mga tugang kutaan na itong mga pabor-pabor. Yan sinang importasyon na yan. Na talagang kinulapulan ng mga tugang ang Department of Agriculture na yan ng grabing mga isyo, grabe mga tugang ng mga alingas-ngas. Durante kan panahon ni dating Presidente Digong Duterte, nagirumduman na nindo ito sa panahon ni Dar, na grabe mga tugang so alingas-ngas na nagralapan culture. Palain-lain na sa naman, lalo na itong manunungod sa mga importasyon. Bako na paurugot ang sektor. Mas halaga dapat kaya ang tutukan ni PBBM iniong kung papaano papaurugo matawan nin ganan ang sa tuya mga lokal bigbo. Tatawan mo nin pan-spray. Tatawan mo nin abo. Bako sa
Iyo'y po yan. Tangani mga tugang naan sa tuyan ng mga paratanom, mag-adilanto man ang buhay. Mag-adilanto ang buhay. Food sufficiency. Tayo po yan mga tugang inihimuntangon niya ni PBBM. Ano man ta si PBBM mga kunin 20 pesos per kilo kan bagas. Kung mayo niya, kung hinda tamayo pa baga. O siguro tawan tanong pinag-aapod na ample time na may pahiling ni PBBM kung papaano ano ang mga polisiya niya, ano ang sa iyong ipapasunod na mga programa. Katakot tanga ni mga tugang na mabinsir sa sayaan mga namamanuan. Oy, happy birthday, belated happy birthday palan kay Mr. Oscar Kadag. Saka si Aika Kadag, ngunyan palan. Ay, mga kadag ko yan dyan sa Bukaw. Si Star B. Kadag, kahapon, nagsisilibrar. Ngunyan si Anika, si Aika. Hali kay Ma'am Dory Kadag. Ay, kan, ano ini, Kapuerte. Ay, iyo, dyan sa Kapuerte Center. Kumusta pala dyan sa Kapuerte Center? Kumusta ko po ang mga mabubuot dyan na staff ni Gobernador Kuyan, Luigi? O kumusta ko man pala si magparamdam ka man sa muya, Kuyan, Congressman Migs. Marayan ugali ka ni, tao na ini, na kuyanan ko minsan ka nagkakampanya. Ayaw, mas matayoan makiiba. Nakikiinom man nga ni sa gin. Iyo magayan mga tuga. Bueno, yan na muna ang sa tuyang iribanan. Tanag-abot naman si regular host dito, si Kajoy Habana Lim. And siguro ito turn over ko na sa iya ang sa iyang malaganap na programa. Kaya pagkatapos kani masibog na kita itatautan na ki Kajoy ang mikropono. Dahil pagsadirihon. Dahil ko man ipapanao tabako manisako. Bueno mga tugang, mabalik po ang programang Bicol Connection pagkatapos lang po kan sa tuyang pagpapagirumdum, ang sa tuyang pagpapabisto. Pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na!
Ngayon mga tugang, pasalamat kitang maray kay Kuya Manding Sarion. Ang senior announcer kan RPN DCKI. Sa pinagpadagusan sa tuyang programa. Ulit may emergency kitang pinaglakaw. Kaibanan an sa kuyang sulusulong misis. Palayugan ko po ni good morning ang gabos na itong mga parantabay. Nangurog na po dyan sa Kaperte Medical Assistance Kaperte Medical and Financial Assistance Office. Digdi po sa siyudad kan Iriga, nagabobyo sa programa kan RPN DCKI. Siriman po nagaantabay. Ay ba, sa gabos na magagayon, mabubuot na mga staff. Kan Kaperte headquarters sa Iriga City, good morning. Palayugan ko nin happy birthday. Si Aika Kadag and si Star Kadag nagsisilibarkan sa endang kumplianyo niya na alda. Happy birthday and may you have many more birthdays to come. Sharing man ki Mr. Oscar Kadag. Belated happy birthday. Nag-kumplianyo po siya kasudma. Yan sa endang pagbati hali mismo ki Ma'am Dory Kadag. Kan Kapuerte headquarter sa siyudad kan Iriga. Ma'am Dory Kadag, good morning. Thank you so much sa pag-suporta at pag-antabay sa mga programa kan RPN DCKI. Mga tugang sinasabi sa impormasyon na magkakaigwa po ng pagtiripon ang Trimobile Operators Drivers Association. Sa masunod na daw, posibleng Webe, para pag-orlayan na mapadapit sa mga bagay-bagay na dapat linawon kan konseyo. Lalo na kan Committee on Public Utility. Asin kan sa tuyang Vice Mayor Edsel de Maywat. Ninuli po kaya ang riding public, nag-aangal naman ka na mataas na pamasahe. Pero po sa iba po bagang syudad, araw kan Legazpi Naga, mas mahal bagaan pamasahe sa Trimobile. Marere pa palandig di sa to sa Erigata, medyo bara-barato pa. Kaya lang po, nag-aangal man an sa toyang mga operators and drivers kan kayod na Trimobile sa Iriga. Nagmahal man po an sa toya man pong inaapod na nagmahal man itong sa toya pong gasolina. O ang presyo kay baga kan gasolina tangon niyan kan unleaded, diesel, super kung ano pa yan. Maging sa kerosene, nagmahal. Ang LPG nga ni, nagmahal man. Iyo po baga. Dahil mairirong po na nagtaraasan po ang mga presyo. Kana mga panginot na barakalon, maging ang petroleum products. Lalo na, pag naglangkaw po ang presyo kan petrolyo, nagkakaigo talaga ng chain reaction or domino effect na inaapod. O kaya araw po kayo na nangyayari mga tugang, nag-demand ang Trimobile Operators and Drivers Associations na mag-increase kan sa indama na singil sa pamasahe. Ang demands man kan mga riding public, magahuros an sa indang plete. Kaya yan po, babarabalansiyon po yan. Kan sa tong gobyerno, asin man kan sa tuya pong mga namamanawaan. Magin ang sinasabing
nagmahal daan bayadan sa pag-apply ni na prangkesya or franchise kan Trimobile sa Iriga, dakula po yan nakaputikan. Ang totoo lang po, dakulang pagbabago sa siyudad kan Iriga, saro na digdi po. Ang hababang bayad sa pagkuha po ni na prangkesa sa City Hall kan mga pangkayod na Trimobile sa siyudad na ini. Saan ka mo nakahiling na blampas lang 2,000? Dahil nga nag 2,000 na 200. Ang inot na aplikasyon sa inot na taon sa pag-apply ni na prangkesa. Uwan masunod na panduang taon, 500 na sana. O pantulo, 500 na sana, pantulong taon. O saan ka mo nakahiling kayo na dahil nga nag 3,500 sa laog ng tulong taon ang pangkesang gagamiton. Kana sa toy apong mga pangkayod na Trimobile digdi sa siyudad kan Iriga. Sobra kabarato. Bakong arog sa ibang mga probinsya nangurog na sa luwas kan na Bicol region na bago ka makakuha ng pangkesa or prangkesya or pangkesa, kinakaipuan mong mag-put. Ano ang put? O, lagay. O, di ba? O, Inglesong ko. Put. Tagalogong ko ngunyan. Lagay. O. Sa iba po yan na probinsya, lalo na sa may parte kang Metro Manila, ay may put po duman. Kung pirang ribo, baba na kayo duman, 10,000, 20,000. O. Digdi sa to sa Iriga, saro sa pagbabago. Saro sa pagbabago. Bawal ang mga lagay-lagay na yan o purupot. Kaya po, maswerte kita sa pamamayo ni Mayor Rex Oliva. Maswerte kita, taigwa pa kitang matalino, mabuot na city administrator. Si Fiscal Nonoy Uwaperina. Matinabang sa publiko. Dahil pwede sa enda pong administrasyon. Ang mga purupot na yan. Kaya po, ang babayaran lang. Lalo nang may ordinansang ipinasar ang sanggunian. Panglunsod kan siyudad sa panginot ni Vice Mayor Itzel Limaywat. Na ordinansa sa ako liwat ni bagong mga pangkesang itatao sa gustong magkarayod po sa siyudad kan Iriga. 500 po. Sa laog yan in termino ninda. Additional 500 na naman. Ngunya na taon po, bago pa magtapos ang taon 2022, tinataan buwelo ngunyan sa mga nagre-renew kan sa endang pangkesya. Sa Trimobile. O yan po ang kaustuhan. Kaya kadakol ngunyan ang mabarakal Trimobile na pangkayod sa Iriga, baratong maray ang sa tuyang pangkesya. Takon ako nga niya kung may pirak lang, ay mabakal man ako. Ni na Trimobile ta ikakayod ko digdi sa Iriga. Barato po ang pangkesa ta digdi. Okay, salamat kita sa mga membros kan sanggunian panlunsod ngunyan. Ta nagahaman sindaning ordinansa na sa masunod na taon ma-open na ang pag-ako ni mga bagong prangkesa na ma-apply. Igwa po kita ning abot sa 500 na prangkesang itatao. O, ang bayad kaya hindi nga ni ma 3,000 labi or hindi nga ni ma 3,200 sa laog na yan ng tulong taon alagad. Siyempre sa primerong taon mahal 2,100 plus, pero sa panduang taon 500 na sana o sa pantulong taon 500 na sana para man po mabuhay ang sektor kan pampublikong Trimobile sa siyudad kan Iriga. Dakula o natabang ini, dakulang pagbabago pati ini digdi po sa siyudad na ini. Dahil may transparency ang administrasyon kan siyudad nin Iriga ngunyan. Mayong ginigipit, mayong iniipit. Kaya lang po, may nagirumduman akong sarong city councilor kang Iriga. Karam po nindo ang advocacy bagakan na Team 1 Iriga na
dapat sarabay-sabay sa pag promote, pagkampanya, kampanahon, asinta nangangampanya pa na ang Mayor Rex Oliva and Vice Mayor Edsel Dimaiwat na nagkasararo para sa endang slogan na Bariba Oliva. Ambot sabihin palang kan Arriba. Eyo na go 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 or asenso o progreso. Go kita sa pag-asenso. Yan. Una hiling tanaman po baga talaga. Nagpupuo na po ang pag-asenso. Pirang bulan pa lang yan na nakaturukaw. Dahil sa serbisyong inopresir ninda na agko kimalasakit. Nauda pagpasakit o panggigipit. Dawa kisay man, pantay-pantay ang tratamento kan mga nakaturukaw niya na local official sa syudad kan Iriga. Kaya orgulyo po ini kan mga taga-syudad na nagtaon ng dakulang mandato dahil di ka muna pasala sa Team 1 Iriga. Kaya lang po, sabi ko na nga may namamasdan daw niya ako akong sarong city councilor, babae ini, sa syudad. Na dati-dati, ini po baga katim Kamuan Iriga. Mato dyan, katim siya kanuan Iriga. An ngalas ko, ano yung tabako na niya ako ning katim kan Iriga? Tagaro baga dahil na nga niya ako ni, ano ang lalagong ko noy, nahiling man sa Facebook. Hiling nga daw, kung nahiling man. Alisto kita, alisto. Tabaka dahil, nahiling nga, nahiling man niya lalago na. O si mga nakantama yung nakawatching sa Facebook Live. Dahil nga Sir Joey nahilingan sa emong lalago. Niya ko yun na, o yun na nga. Ay, good morning kay Hermanang Monica Perique and sa kuyang Sister Angel. Also watching, salamat sa pag-share. Kan sa tuyang sa mo yung mga programa digdi. Iyo daw po talaga mga tugang, may isa ro akong konsyala na pigpaparamasdan sa Iriga na ano na, nagsuway na o ano daw. Taigwa nga ning sarong punong barangay, garo nagpa-proud man sa iyang nag-post. Nang sarong barangay kapitan, nagpost sa Facebook na garo nagpapasalamat man na dakula. Sa konsyalang ini kan syudad nin Iriga. Ulay ko baga sa di Iriga mga tugang. Kan panahon na ang mga Team 1 Iriga nag-iiriba-iba sa pangangampanya. Sa indang sa mga botante tataram iyon na uda mawatak. Ano yan ta? Garo agko ano ni? Dahil manggad masabing ini nawatak o kusang suminaway o ano daw. Kaya dagos ng napasuway. Ibaga, uda nga mawatak, uda matagak. O di dapat sarabay-sabay ko ta na nag-iiriba-iba dawa sa pagpost sa mga picture. Kita kay mga tugang, we are king of the observer kita. King observer kita. Kitang mga botante, napaka-king observer tapo, lalo na ang mga lalaki. Lalo na kaming nasa media, uragon kaming magpara obserbar. Sa totoo lang, chismoso pa. Dahil tayo mga trabaho mi. Tigbabayaran kami magtaram sa mikropono, pero bakong chismis. Bako kaming mga Mario, bako kaming mga Marites. Kundi kami taram sa radyo na may basihan asin may katotohanan. Ini kayong sarong city councilor na ini, lady councilor na ini. Ano nita? Dahil na lamang po baga nagpipicture na kaibanan niya man kuta na ang Team 1 Iriga sa pengenot ni Mayor Rex Oliva asin Vice Mayor Edsel Dimaiwat asin ang pira sa naman na babae kitang konsyala digdi
Dati pirmining magkaibanan sa kasi konsyala Nikki Lagrimas. O ngunyan, dahil ko na nahiling na nagpupo sa kansendang picture na magkairibanan dyan sa Facebook. Si Isay pang konsyala di kining babae. Nikki Lagrimas, maray pa si Kagawad Milnan Robles Lugod, Moralio, Robles, si Daday, o pirming nagpupos, kay ribanan niya ang Team 1 Iriga, pero bako niyong katim, kan Iriga, bako niyong katim, pero yaw ng suporta sa Team 1 Iriga. Dahil sabi ko na nga ni ako mismo nagtataram sa programa ko, na kung mga tugang, si isay man na nakaturukaw ng mga local officials or maging an administrasyon ka nasyon, iyo dapat ang satuyang anduyugan asin suportaran kan sa endang mga programa, proyekto na i-implementar asin iba pang mga aktibidades. Tama ako o mali? Sasakuya lang na opinyon para kita mag-asinso. Pero antig nga ngalasan ko kay Lady Councilor Gigi Vargas, ano raw niya ko tadayan na nagpo-post na magkairibanan sinda kan Team 1 Iriga, lalo na ining Lady Councilor na si Nikki Lagrimas. Tangon niyan lukod, maray pa ining si Kagawad Milnan Moralio Robles, tayo lukod ang sige ang pangpos na kaibanan niya ang Team 1 Kamsor. Nagpapahiling siya ng dakulang suporta sa grupo. O pero itong dating kairibanan na sinasabing o da mamatak, o da mamagtak. Yung nagod niya ko. Ano niyo, nagsusulo-sulo na sa naman sa kalakawan o sa diri niya sa nampig po promote dahil na nagtatabang sa pag-promote kan sa iyang grupo. Nagahapot lang ang publiko. Magayon ko ta na baga kan sa sa indong mga advokasya, mga slogan na o da mawatak, o da matagak. Na iyo ang sa indo pong katuyuhan, kaya kamo naglaog sa politika. Na iyo man po ang kagustuhan kan sa indong namamayong alkalde, Mayor Rex Oliva. Iyo po baga. Saka may mga ordinansa man or resolusyon kitang re-reviewon. May sarungan akong na-review na parang resolution na declaring the parang birthday ka ito kan di puntong former governor, former Congressman Luis R. Villaferte. Na itong mga Team 1 Irigang Councilor and Presiding Officer, rayaon duman na nagtaoning suporta. Duman sa okasyon kan sa tuyang dating Governor Congressman Luis R. Villaferte. Pero ito niya kung sarong Lady Councilor na ini na presente man gayod kan sesyon regular. Ano ni tamayo digdi sa nagpahiling ni ngaran ho, di ba? Saro niya ako ini sa pigaan daw niya ako talaga. Nagsuway na or abo ng maging Team 1 Iriga. Kaya dapat mahapot-taman daw kani. Ining Lady Councilor kan siyudad din Iriga. Ta dapat kutaan na. Sa totoo lang, inuumaw ko kutaan na. Uy, sa totoo lang. Kung sa talino, mga matatalino po ang mga konsyalta. Mag-previous man yan, incumbent man ngunyan, puro baga mga matatalino po. Lalo na si Lady Councilor Gigi Vargas. Talagang nahihiling tama ng katalinuhan gani. In aid of pagpasar ng resolusyon or legislation sa lokal na syudad kan Iriga. Kaya lang po, ano daw pong nangyayari kay Konsyala Gigi Vargas? At mga post niya dahil ko na nahiling na dapat ang Team 1 Iriga, kaibanan niya sa pigpo-post sa iyang Facebook account na dapat magkairibanan. Maray palagod niya ako si Kagawad Daday Moralio Robles. Pero kaibanan ang Team 1 Iriga, maging ang Team Rinconada.
And igwa nga ning pigpost siya na picture pa ni ninda ni Kong Mix Villaferte, ni Governor Luigi, ni Mayor Rex na Oliva. O ito lugod niya akong original na Team 1 Iriga, pigihidaw ko kaya Kasi kan mga panahon ng karampanyahan, grupo-grupo may mga picture sindang pigpo sa Facebook. Pero ngunyan, ano daw niya ako, taga medyo talamatam. Ano ba ang problema? Nagka-problema ba o wala naman? Dapat ipaliwanag ini sa mga naghihidaw. Ano ba talaga? Ka-Team 1 Iriga pa or bako ng ka-Team 1 Iriga? Ini pong si Consiala Gigi Vargas. Nag-uunga sa naman kita. Tanahidaw ko, namimiss ko. Ang mga picture na pigpo-post na kairibanan niya, ang Team 1 Iriga. Mali ba magtanong o may magkakanigo man na makahapot lamang? Oh. Bako manggayad maraot mga tugang mag-apot na ita aram. Sabi ka na iba, if you don't know, you better ask. So that you will know. An katuyan po ngunyan kan grupo kan mga local officials tang nakaturukaw sa pahinginot ni Mayor Rex na Oliva asin sa tabang kan sa tuyang matalino, mabuot, mainistimar, mapagpadangat na City Administrator Fiscal Nonoy Waperina. May dulok po sa publiko ang serbisyo kan gobyerno. Totoo yan. Sa kamayong halong kabulastugan, ang sendang serbisyo, mayong halong halong kabulastugan, mayong halong irregularidad, lalong-lalo na mayong korupsyon sa administrasyon ng kansyudad kan Iriga. Gusto nila transparent. Ang transparency pangamamalakad kan sarong gobyerno, napakagayon. Kaya lang po duman sa mga nag-a-apply ng trabaho sa City Hall. Pasensya na po kamo, ang priority ngunyan, iyo ang mag-hide mo na nin mga basurero. Number 1, ang kalinigan tadigdi, ma-maintain sa syudad. Pandua, ma-maintain ta ang pas i-orden, lalo na makatabang sa bulos kan trapiko, asin igwa kitang visibility kan mga enforcer sa tinampo, iyo ang Civil Service Unit, CSU. Pero dumampo sa mga nag-i-expect nin return. Taminsan po kaya baga, may mga nagsusuportaman sa mga kandidatura kan mga politiko during election. Pero may mga inahagad na pabor. Ang iba dyan, pullback position. Makahagad man lamang ngayon ng tabang, na maakomodar sa trabaho ang sa endang kapamilya o ang sa endang leader or ang sa endang naging katabang. Pero po mga tuga, gusto man po kan administrasyon ngunyan. Pigiling-hiling niya mo na talagang kinapos mananggad sa paninintabo. Taday aram ko na nung ginibuman kan previous administration ta medyo nagtiritika po pagtukaw na kan presenting administrasyon kan syudad. Gusto man, kundi maray kung gusto nito magparatrabaho ka mo, libre. Pero, ang promise ni Mayor Rex Oliva mga tugang, maging ni Fiscal Nonoy Huaperina, iyon na, baad next year, pag okay na po ang budget kan syudad, siyempre, maa-accommodar man po itong mga nag-a-apply asin naglalaom na makalaog ng trabaho. Pero alagad po mga tugang, kung ako man ang mayor, kung ako man si City Administrator, siyempre ipapriority taman, ito man simpleng nakipaglaban sa endo hanggang sa huri na mga tao na makalaog man lamang sa trabaho sa City Hall. Maselos po kaya itong iba kung ang makalaog
itong dahil man yan nagsakripisyo, yun ang ngayon nakalaog. Pupunan po yan ng Dorolak as in Sirilusan. Ini, obserbasyon ko po na baadangugun man na ma-priority. Kaya nga niyan, ibang mga local government units, kung igwaman mga nag-a-apply ng trabaho sa mga local government, ang ginigibo kan local na mga opisyalis, itong barangay leader ninda, dapat igwang rekomendasyon duman sa ma-apply ng trabaho. Tangarig aramang kun ini, nakatabang uday. Tas impresyon nakatabang iyo man dapat ang priority. Oh, mga tugang, ako, oras ko na palaan para magpaaral. Lampas na palang ko sa salamat. Kansa indo pong pagantabay. And standby sa masunod na programa. Thank you so much, Kiko Yamanding Sarion, Felix Lagrimas, Engineer Abel Linton Toralio Chief, thank you, Jimmy Guanzon, and Aldrin Orlando sa opisina Ma'am Kayla Legasyon. Salamat kansa indo pong pagantabay. Standby sa masunod na programa.